gase kinyoro ge ikuruma gotoka ime ya Munyerero ward ase constituency ya Kitutu Chache North ase na ikirega igakobwati story ya Baby Sagini bali bonsi mama ete gose mwabere moko bwati story Baby Sagini no mwana olio betega kurusigwa maiso ase nchira ya ringe mbe sana story ya touched almost everyone in our country and even outside the country na ikirega igakwa bantu igwete ngomonginori olinge babo mwabo osebore babo mwabo Sagini na betega kuigorwa ase Kisi Women's Prison igo twachaga igakororanga what was the reception ekero igorire tukoruga nyambure go tusana kero twikirega iga lakini na bonta gete tokoro mugano oyo shortly tu kegera twikira senka yae lakini bona iga mungino yutaiyo muntu twanyorire iga ni anko ya Sagini ene ntete tokwana monera twerese kibagendere tokorwe kina kiri yani ne follow up after ekina kiri anko yae na bwate tukazi ni yakabwatu anti yakabwatu na babo mwaba kabwatu lakini segi tukoria last week few days ago babo mwabo kanero beteka kuigorero nakiba muri receive tiga iga save village was news echa babo mwabo kuigorero nakiba chinyorete mbati mbako mwaja maletane Bridget Kerubone ni Nka TV nakiboiriro mo karibu sana mo asante muraria mbia mono to ikirega iga timadi gose twacha chinsa chimbe ndo tene ga simwari ega stwale ngaki bana ngasikie mo koraga mo neza kumwagajira nyumba ya murwere ya mugoteire bana asante ase kutukaribisha no nyene mbura ya tuli ne korora ne vistu acha na bira anyway story ya Sagini twanyigwete last year na abantu abange mbakoreto story ya Sagini tukarora mune kinagia chiete bantu bakabwatu bono inkikia bete aso muntu koligeri for the first time inkikia nyoleto mwana Sagini igatugite jia jibado ime ka rusiye amaiso kurueri bakabone gina kiaragambire paka yakolire koranga omungina ngina kuru tabwate mangana ndi makongu ere na igorire tugaki yegaki okay ekero bantu babwate tukuruga iga uyubono mamomino mamomino arafuna kazi ni yao na mukamu muromino mbabwate tu processing akiyaringe umuntu uitire yani kesi ngakikerengeria abantu bachitega iga bakagechigusana abantu bagachigusana ikyaro mwana Sagini ntomwanjite na no mwana olio okina aja konya serikali lakini kera yanyorekana baka abantu babeire bakumurungania igole iringaneri serikali kemuki gatambukiro yokurushia abana abantu abanka baroro uchunguzi ngakibagokora banyorenga ngikegenderere mbachite bakarua bakanda baka ekojiga bakaka ekaligereria mwana Sagini bakaranga tiga bagende bagambi kune serikali lakini muna yaigete na bagambete bakanyoranga umongina tarenge mangana ya so mwana ikyaro mwana mojikoro ali ndide myake menga igo no bamenyete gana Sagini no bamekara Sagini umongine nyumba enere yenkorosia ngikegerete nga mugatagore nyumba kanyora umwana nara igo ya ise Sagini igaruarite bona gaja gatagore ndwe nyumba gakura nyombe ye bono no munuri kwira na gutu nyumba iga tari oja komenya ikiagara kene ngiya goja goria na nyumba te yagoja gosoa aga ninga tinga ndikinjira yo kumwagachira nakiaga temo gatago na kiaga to gatago aba igori Basagini kwa buna nacha kurumate ndo cyani umuchio kirete sana ngai abantu baliga ase compound omwana ura iga gweka no mwana kurukunga Simeoni oyore oyibwendu buyane na bana mbara bakurukwa mura no ya mo kurukwa Silas igo bakali igo baba ibi bakata ko jituka bakaiba jibese bona wamenyete mechi mbali ko kana kaiga na Bible ba Sagini mumuro mindo kurukwa rusio togo igo ba moite bakamukura bona basirete oboina bwa ekera mugotira kurumade mwanya ro boina bwa no bole insaria bona igo Sagini era tayo ga igo mwana Sagini onyi botenga na rubiare munangagire muna bakwana gaki korwe kina kelike ba namba iranete gochaga bana gochaga gi aya ninu bona bune family ngakienga ne mwanyirete kero konyoro mongina kubwatu abana abantu nabayiri abana abantu be family yemo ngakimwirete ngani bona ndutwanye twatite serikali ekera ndwa maite ngaki abantu abana bakorera lingana tukareria serikali erigereria rore ngaki ingaki bagukwana mangana ya gusene kibakuri gatambukiro tonyoro busaidi ngakibore nyasa korwa wanje kwa serikali ya Kenya ekagutro mongine kya taringe asumwana oyo igase birenga libya bunoroche abantu abamba bengana ubakoreta mangana bona tinga ro tebiga kimuraria ekiagera ekera serikali ya babwatite mbakorita uchunguzi bakabona muna yaikeire bali bare ime mbachite bakaige kote bakakwana mangana abo bakanyora likibunga ekina yakagamba omwali bichuma nali omungene goretwe bali no bali Friday ali last week na bali ime barabu mobwata communication ende na barabu semanya gochiko batale roro njengo ndande anene njigwe ko muraria njengo nyora ngoenda town mono kyade family no chine ndakere sana ngongoli kinje leo koleke barua na barora
ikaikabona kebarua ngeyo iko kwande kebarua tebunga bari na bari barusitu mwana maiso ngana ndeke baronge baru giora eguga igato kurusu mwana maiso bona kunya tomenyete igo nabantu batabugati bairi ngobo gima bamenyerte gari no bokongsa obo kero monto na maite kesi kigiasagi ya kiabete kebe bano ngaki mo bate chiloya chiko bagambira mba chiloya ndiale ngorro serikali ya bate chiloya chiloya che serikali tali bali mu wakan bona poleni sana na indometa manganaya mimi na tuigweta mangana sagini toka abantu Kenya ngima nimete ngano nyana barali baikire gaiga bange sana bagacha kokora omugano yo sagini bone ga gwatebire Nairobi ali ina igwe ngano Nairobi ali ngano bakale gosino bisi abana bakale ne serikali omongino ekera igorire tu ritkoria chuma nakimwa receive news echa ko iguru embuya igorire tu nore kikero omonto muraria omenyete omoyo ito kumanya ngaki onera igwete bobe lakini nambe nene mbairi yatekera baigweta pari gutangazo kera amekuwa mama soso muna jita bantu bakogete lakini nambe nke to kumanya moyo obo gaiga kwanza gaiga sekenyoro abantu metejiria bwate tu abantu mbagece tigusana ngaki bona ga abantu bekenyoro ngaki bari siveti barabwa mangana mbagwate mojando wala ndio munginaje nera aikebuaye mangana yarego ya kuna shida bona nkirende ekero nyombe kwa gachunindo che nyombe ndekere gali ne yang ne ya papa sagini igali no mwabo sagini bana mwancho mojere kwanda tore ko chiororo buna naine nata kitoko toro kiase munyumbani kwao sasa baby sagini onde tayorega igabono igabuno gweta bayiboli murugyo no arabishire murugyo na erochire mono ina rema mwabo sagini murugyo lakini mama sagini natato mwabo mbayo mbayo onde tayo yani umuchioyo igokirete kabisa hakuna mtu kabisa inyombe gotagoruga igabono igatwa banyora bagokore gasi ne nyomba yo monginori ngabona kiagere nyomba konye almost yagotire batagoire bamwagachire nyombende igomo gokora kwa gache nyomba mongina kwira nari gochanga gojari kaiga bana within 4 days nabakonyora nga nyomba yarire mongina jiche igo mobo etinga ka gocha gako babantu mba mujano doyo mbabwata asira mujano doyo mujano doyo nande nambe nengo tebiri nga mongino yo nero ndio mwana oyo no nyengina inabona asa gotoka jiwe ngeroka no amenyete bono iga no amenyete keroka nda maite ngano ngamenyete igo inu moko igutuchi story do chi story tu bana okay mancho molire nkonda toli gabo gochi nyombe yu yabo baby sagini torore bune situation nire nendo tebire ngamba obo eti mongino olika gocha bako agache nyomba after 3 days na bako ira na gochaga iga barabumba obo eti ngabanya kenyoro mba bwata asira gosenga ki bado mongina na bagochaga iga amenye buya obo amate bwino ngakibole bone iga bune kineki kiabirege family ambuya watogendrede yo complain twasimbia tole obo amate bwino bune family ko babone kineke kiarenge ni kama family nere ko bwate kina inowensa abantu be family na muri kotini mwensi ngakyo bo amate bwino bole bo amate mbuli bobe moraria ekatoka ndeki kineke gocha muna kike kana chwa mongina kaigorerwa mujano ndito yo ondika yonya gocha gionde atikalende ngasi utanyorokole oragereria family iwo anonye sangini umano ataratoka ngorusi wa maiso mbuya mwalenge gosemba abantu mbali babwate mujando orengo twalenge bya kabisa bana nonye inu mukometinga kiari mukometinga kana kia penalty bana mwanya gotama gokwana mumanye nganga kikiarenge muraria nende nengo tebi yanga ki nkaga iga mbali ora tebi ngaki njito ga tukwane kwanya oranga muntu nakaibwire tabauti utari wikaranza sure una wane ndukuyane na goitwa na baite tu njira gite engo sana no mwana yakamaka ligena akamwafa gitienda njina mwimwithinga mwitanya rifaro kisi akadru palesen omali pia kasira mamuro minoro naro kumbwaji kurugwa ocho igokora iga mino amangana nara agendrete naro lakini rero igo gokorerwa gichini muntu tari gukorokia kero mujando ole munanje umumura manenga ni barangeria yani gokoranga no bocha itu muntu tari gothenga ki ngiarengereria amangana naro koro naye mumuro mino nari uyatebira aiteto mwana enda nende toigure tatu mwabasagi ni kwanga kongeresa nga tali buronge bana ngakia iga jaga swako basuka bona bakonyora ko akoni ebintu ni ochikunyura marua yani ngutumekali bintu bile kosinenya sole bona bakora ngachita kasarika mapema ni bundi yarenge yuko gati nyumba lakini bona asarike to kukumia igona after mangana yego se before na baringe igacha kiti ngora lakini bona mwali pili yo mwana sagi nyache kurusuka maiso akaba too much nakibamenyete bose bamenyete na mungino ye takamenyira mono iga bamenyeta matuka make omathinga ngero ka kogenda yo kore gasi omwali pina bajita kasokeroka akumangana ni gasi ale agatikiro mungina bana igo bono tatu mwabere nkero kakari
omongina nero likeroka mai matho yobono nganere ma nya kirario yoso boli tujuma nero liko lenda bachikora babo sage ni bono yebono bana nambalinga babwata abwata bana nyeruka no mumura babere bono sage ni ne sister yabo se ndugu yae sagini gale sanitari yale nyaruka saginero moke no abwata abana babere bonse pi omongino nyakirario nero bere gakobalinda yebono bonse na mamo mwabo nero yolekera ukabona iga konyekera mangana yako basagina ucha kurusiwa maisa taiya yangero kale igachite kurangirwa tato mwabo nero wante bitali boronge gagutumeka nonye chinya solid sali krepi yebono taiyo nonye ere bono igaga taiyo na naro sabo muraria agiya konyalekana serikali yetu ya Kenya wekanyira ningambia mona singe gasi bakorete asomongino mama nyakirario kuthora bire umongino mogotu otwalko sabanganya sa morokanere aicheka nere nonyega konyorekana ngano wareka nyore ngambiare ngobono eso obosaba kwa serikali nkolingo omongino ye arendo na igwete nga by the way munente security ngana abwate security bo mujano toyo nakimwate beti gukorukoti njinarengo nabwate line ya besa igona gete sabunga ekero nari kulima umugondo inje kulima muno nyumuro jole moinaguo mugondo yarenta abantu abakondisi mugambi gwekenyora kante bingalimo mugondo oyo osimeke ndagira libanya gonjoka nanyo ndagira kuri security nero mo cyane toyo igo mwabeta shwadi ngomongino yo nabwate security naigole na ende bono muchano toyo naja bwa yaiga hakuna shida utarachi gukora naye ochikongorokie nyumba buna gwateba condition nini ndo se condition bunere koranga muntu tayo menyete gari amenyete atakurita gakura nyumba atagora gakura uruche muna bona mo mali ale igakorite nyumba pi bona ero gutagora bona turachi kongenda guchio torokio murigereria nyumba iyo na situation irega iga so baby sagini nintagete bona igo kwanero nde buensi metera abantu nabange babwata asira sana ni familia ye ino kara baruche story bagatanga kyo mongina kolero mwana omoke iga nga kichi anti chigo kora iga kwanira ngolio ligirete bona iga njina nali goteba iga muchando igoro ya mangana na beta makongu abantu bakabangamba twara kiririanda uwo kole gento kirikia beire lakini ende twatanga dige serikali kole echunguze amangana aya bakambi kunesheria mujano nito yo oreka igoro ya mama munagura nakaiga nanye bari bakararia as a blessing ndonde kubasabira amaya bakore gisibukiabo nabaro bayira ndemuna mama irendete igo ndo bwenso kagerete ngamo ngino nakorete getendeke takorete getendo nende mbatanga situmwe gwete na wane ya pali bakatabanga tigo munginaje abane mbairi ate bagachenga lakini abande babo ime yabo to kumanya ngangi balengerete okay asante sana sako tokwanda tigatwende gochiabwa utorokie nyumba abantu barore soba sagini bia muno mashimu sana bia muno sogoja nyumba igona ntegete ero sigwe ikia konyora ya salikire ya gotire na mwakolete gasi endero mwacha gutagora endero na gwata bantu ga bali konkonya nari mami gute bali bakumusingisaria gute kakora kareka okay ono koko soaga iga no entrance main entrance nere no ro morangu to gosoera nyumba no ro morangu oyo bono na ba uruji muna ta gute nyumba yegweta iga nari bono igongre ni echibu ya ito ya ikuruma fabrication muya mona singi nero ngita kumukania kama ya somenya tibone tutagure bono igo no amenyete nyumba bunere no amenyete bona no akoro seje ndageraga ndo chenga na maiganara amaiga ya na beka bona nari kurugera bageni bari gutagura nyumba igo nae kwa beka na kibona gutagura nyumba na batagura kera ari bindo biaye bona gasari kitokoranga na bari barasioro lakini nari nomo ago ikasi kito bangana igana ogeti bona aya karibu mwacho mulirega iga setwaikira se nyumba kabisa no sobo baby sagini olio betaka kurusiwa maiso kesikia kilikia ringe last year sana ona toikire iga no ntene nega ne yanko yae gotorokinga no tatu mwabo sagini tali boronge yani iga gutumia no nyana malio kamba maeti usenga boronga kare kwa no koligere ringa nere gweko gutagore nyumba ebuno roche iga kabisa nene no amenyete iga sawa toso ibona torare bunere karibu sana nyumba na waya umetuya sana ona gatagora gakura bono gamenyete no ni gitanda igatagurita ke mugikinga kaira akajikunywera marua agutagura ncho ni chingo ni chingo ngote mane kumurageria ikingonyora mwane ngo mwande oria lakini tari kuisanika na bakanyora ne binte bimbe nyomba muna bono ejidirisa ijumongina ai mokia jikunywera marua lakini ngonya kwa ni binte gitandike no akorara gitandike le jumongina gwa rusima ta gwa gatagurita gakura igo kende nkeyo nyomba ga ibuna ndocha
Okay. Mancho magira, this is the situation. Muno roche wana iga ani ekineke korukia bako ngeresa nga the homestead is no longer home. Like on data yoga iga. Muno roche nyomba ere deserted iga nga nota tumwa bago cha urusie bintu nyomba ogenda on. Igo familia nyene teri pamoja gostinga kindate teri amo na inde kende nkeyo kiagendete ko baby sagini aruseti wega kagenda Nairobi allegedly una bago tebano aje Nairobi gaje lindire ase ne serikali korugaiga ase kenyorokia ikuruma timbo ate yan commenta be the judge wegurenga mongino litachite koira na gochaga iga gachi etumosbati omwabo keroka Nyamira cheto somosbati omwabo Nyamira no akari mpaka aganye nyumba yae agachwe ko uromanye koira na gochaga iga embura yatule sana tiango tigere gabu ekero kwarorire progress egendrete iga since baby sagini aruseti kwa maiso bali bakabwatu batatu bakagenda prison babo mwabo igoiru babo igo na baiga tigete nyombere iga gose enkana bere iga nothing is going on literally here be the judge mucho mojiria una twale gosoka kuruso bo baby sagini asege sikia tuna tole parto ite gosoka twanyongire tato mwabo sagini no ari nge twakonya twatebi gosokira ake lakini asege sikia twamunyo lenta tenera to kwane nere abira tato igoro yo kwigoro kwa mama mwabo kurugaja sikisi prison na inde buna agenderere kurwa kineke kia sagini mbia mono so ika karibu sana asa mole tanga gyokoro korora kunga fiki yangu ikumole fiki yangu mwana muchande kuneroi aina fiki yangu na terete matera itoko igo nale gotero rweke ronda kamwana gake nara mukonya koyunga tontiga yaya aina tato mwabo sagini nero kurkunga junior perinde pride ono ntoika mino gaiga twanyoranga toiyo twate bigwara sokira pia sana karibu sana aiga nonka naona ivore to mwaka ntai 92 I think ngatiwa na rekogonke ibere bikeigo ibere mama na tugete mbori yarenge korkunga ship chiarenge ibere chikomera na chialise liamo mamo mino na igorere kwa morojere korwa rukoti no I know that you know that amefunguliwa this is around where is she ntomanyore ti nyumba na woko nyoranga tayange kwa nyoranga nwara asegete mantenera ngweli yale buna njengotara ikatonyora bami mtoto weka namu na mama sagini yako wapi? Nimeona wewe ni mtu wa Kiswahili sana, hata kama umesema wewe ni msanii, wewe ni Kiswahili sana. Ngote ya matore eke usini maete Kiswahili ni maete maana umaete agasongo kali na somete kakega kagocha gacha eke usi ese Kiswahili mama sagini ngajare ntomanyore mama sagini oba gotara nere ninde wete ngano bara around I think call Grimori kuna vai section hapo I think anaweza kaa hapo aseke barua na agakorire nsemo next ndio no maitaru etanga ndio kwa sababu hatujampata mama mindo unaruete kote kwa morali obeire matukorero neri ya gatano kwegunga ngochare mumera nenere ngakiora morore gakoyo nabona tete ukogori ngakiora morore gagoikaga bono nchengo isaransa nganyante binga mwana one chara yakonyarire ogo kimogo igo ngoborigereri gatingo nyoranga ne igotire nabo koko mora bakwanira mangana mai igo koko sana una mamu mina wikaga kabisa kwanya kwenda komorora tamu Bosongo kogenda rimo ekerongo endari ekadaraja moja narigereria abantu baminto barari bante mamu mino mbiare tokonya gwechanda mono ntomorendete twasingo mosabera nitore asare yomone no moikerangi erindomo amatenga abantu bamino mbiare basipi na sagini sagini bono ninje kiegera kingotara igamoro chingambi yake no ta umisia timono bono ngoranga ninje mubwate ekerongo tare ngayare tutamonyore tinkaga bono sagini yo komonyora enamba yae nere tokorigie toborete number 10 22 nere toborete tayo igo nonya tometia sare bone
teammate ngi nambe ya chete kaba deleted cause ntor kama nyora round ngomuru setinkaga my sister Mary Navara Muteko at home where he came from. Evono tama yanga ki umano nabatesi mi ya rekugamba ise evono ikina kikeragere. Ikabona toma itino nya asari boniga. But your sister might know asari. Brother na wera changire ngo. Brother yao by the way ntwa mukwanira nera twanyora nkagari mu bagutagore nyumba ya umongina batete korosie nyumba enya manyugocha. Korre mu yego ndo chenga wisire koba. Korigere libuna ndoje. Nama gwasirana ngo barebya. Ngai umoroche torabe nyumba ngiye igaho. Nanchengo tena na igoro naligere ligochiari semsa nakuru muremani nga. How are you? Nababonye kiti byamore nabasari utiga nkoligereria lyo sina rwetali mairi saba unachua kuna mairi saba nakuru kuna mairi saba ingine tena unafika tu ni mahindi unapata tu miti mzuri wewe naona wewe ni mtu wa Nax Vegas iga no menyete nyumba inaro changa kieta ugete lakini no menyete kono na chiri koligereria galisa kakamo nabo karambwenere tingo batugote kiragera kansu kiri atambe no gocha kwarara nyumba no gocha netor kero na etor romete ko wetora ngora ko wetora bwango kwa umire ono wetora ngora elinde mambio sokere okogoro kwa onkomia ntobwata ebyara byamagoro mete nebinge bire iyo bono nkorara bobe nakumisire nanje tintageti bori ngwetora ngora kwa na bintu mbiyo nyumba ndochere waskende nke bono no borangeti amacho kwenda rochi gwatano kokoko aigangangi tokonya gochandika ngai kwerte bintu nyumba bitayo ebintu ebi nabo nkinetega nabwate nchirende yokorigi fact y'abakonyi wa muriregeka baka mwachire ko korigereri ngaya tigango toraskanga twarinde seche campaign achikorigereri ngaroranga bantu bamindo babene gahono doje ngabali ko bali alafu this area singa kiego pf nganyoranga togane tiomagani ayamo la pika arianata we naliama gwasiriana ko babia ama gwasiriano natoketa na kiki tware ko kwanira mono sana tati we ali nebichego tek alafu ama gwasiriano ali na bwate complain gawe kanjira butokero anyway asante aso gutukwanira nende mbia twakonyora twatete gostoka igotiga nkwane no amamuromino na era kura tutebi karibu ndu kiamangana yari mwancho molira koerorire nga nere condition ya tatu mwabo baby sagini nere twakwanira nere bono iga tagitemo muro mwabo konye twakwanda nere se compound lakini nere amentabira tatu koba ya lingana lirigo se situation kwarorire bono iga nabo gusuka guchaga iga tokore na iga twanyogera mu muromino nende buna togosoka konye gwatebire gwikira tutebia soka bia muno twamonyorire para iga bono na iranga igajirare bono na barwarite buna arwarite iga bono nde serikali yari wanja nende gaki gusaba konye bogotoka umonani nyegetari marori binta kweresa ebinto ebingao ebyakobori gutari kwara sabira byo igolende seitumwale kwanja gaki abarigereria nabo mwale koirege ke forward mokonye mara mune family ere mune saregete munangendete kwa gajiro mungine nyumba no yona tagita bokonye arwaligwe nera gwenda ko bomonto gaki ngona bomonto na bararusi waiga aenda konye no monto ora konyeke no mamaete mwancho majira na gusabiro kwa bira kwa ni matenga some of you will watch this interview and think that it's a mockery. No, it's not a mockery. Enere situation irega iga ase ground to tagite kwa soka lakini twate bambuye kera to amumire nere to kwa nenere lakini tuone kiria mangana ali ya mamuromo abuna konya tutebiri na bari igo naende kwa road condition na bere igo exactly hapa kwa ground no bate namba yesi na baire nde na bara atake kubaikira inu bune family okay wena ni namba yesi mi alafu tumanye gukora okay na baire okay 07
23 56 10 31 07 23 56 10 31 Atiwani gaiga ni kuruma village. Kuruma. Monto koruko bosongo nga yago chabolire. Ya asa kurukunga ikuruma lagogo. Ragogo. Awo ikaragogo asoime. Asoime. Ache mbaka ikuruma. Eyon. Nende ndoche minu mpara igoro gai. Mbara igoro. Igo tiga tokolere interview yuga bu asere gitkolya rero onde mwensi utaite kwa keresi ime they are welcome. Asante. Musengo seli murabageni bone. Karibu abageni. Egaki. Bacho bonse. Kwanza muganye tema mu mino watebere ngochare. Ngochare. Diana akasane nyombelia. From now 4 days nakonyara yalire. Ajabera mwaye. Egaki. Sawa irebuya. Tetiga nkolere ga butimba teke komenta bali bonse bataite ko visit family ye na bomo mwikera mu muromo abo tatu mwabasagini ase nambe yitu abekere ga bwa screen nende tumura na next story maletane Bridget Kerubo.